Prensa y bon bini na nos rueda di prensa di Conseho di Minister pa awe dia 2 di april di aña 2020. Durante di e rueda di prensa aki nos ta duna un recuento atrobe over di e ultimo desaroyonan relaciona cu coronavirus Covid-19. Hunto cu nos awe nos tin Minister di Labor señor Hensley Koeiman, tambe hunto cu nele nos tin señor Randolph Dois Gisberta y tambe Señor of Dòkter Izzy Gerstenbluth, kende lo bai duna un rekuento riba esakinan di parti di e punto di bista médiko. I mi ta pasa palabra mesora pa Dòkter Gerstenbluth. Dòkter. Masha danki, señor Figueroa. Shonnan tur bon dia. Na tur na Kòrsou nos ta tèst awor aki 185 hende, di lokual 75 hende hòmber i 110 hende muhé. Anto tin shete tèst pending ainda. Di e tèstnan ku nos a hasi ayera no tin niun positivo, ke men di e tasa a keda na e mesun 11 ku nos ta tin promé. Nos tin 271 persona ei den nos registro di enan ku nos ta sigui monitoriá aktivo, di lokual mayoria nos a kaba ku nan. Ke men di 37 ainda ta den e registro ku nos ta sigui, anto di esunnan ku a drenta nos pais despues ku a sera e frontera a sobra 1062 hende den e registro, e sobranan a terminá e 14 dianan kaba tambe. Mi kier a eigenlijk para ketu awe ku bosnan ku e medidanan, paso si bosnan a sigui mi e último dianan nos a bisa mester tuma e medidanan pa nos yega e 60% di redukshon di transmishon. Awor e pregunta por ta komo ta yega na 60% di redukshon. Anto kiko nos sa di siensia, kiko ta e medidanan e ora ku bo tin ku tuma, kiko ta hasi kiko. Awor, riba e pantaya, mi no sa si bosan ta mira, si mi por haña un micrófono lo ta hopi bon. Danki. E riba e pantaya e imagen aki ta bin, por cierto mi ta usa slides di RIVM. P'esei nan ta na hulandes, no ta tin chance pa traduci nan ainda, esei lo bin. Pero esei ta duna bo un idea ki sorti medida ta haci kiko, kiko ta añadida dje di kiko nos ta papiando. Case finding i isolashon, ke men si bo ta haña kasonan anto isolá nan mes ora e ta lever op un redukshon di 16%. Si bo ta contact trace, ke men esunnan ku ta positivo, bo ta gana tur nan kontaktonan, bo ta trace nan, anto bo ta isolá nan en karantena mes ora, esei ta lever op un redukshon di 51%. Si bo ta contact trace i monitoreá nan ta 33%. Esaki ta e konan ku nos ta hasiendo fo'i kuminsamentu. Pasobra e ta lever op mas tantu redukshon di transmishon. Mi sa si e ta duidelijk lokual mi ta purba bisa. Esei ta e konan ku nos ta hasiendo. Mi por sigui bai mas tantu, pero un kos ku ta importante, e sifranan aki bo ta logra dependé di bo compliance, dependé di kon bon bo ta hasi lokual bo tin ku hasi. Awo esakinan nos tin den nos man. P'esei e compliance por ta haltu, pasobra nos tin ku trace, nos tin ku bai tras di hende, nos tin ku sòru pa nan keda isolá i den karantena. Pero tin otro medidanan ku no ta dje fásil ei pa bo yega. Por ehèmpel, na mi tuma esaki ku nos ta bisa tosa den plooi di bo èlboog. Bo ta dependé di e compliance, no tur hende ta hasié, p'esei e total di efektividat no ta dje grandi ei. Bo tin ku hasié sí, pasobra kada unu, kada kos ku bo ta hasi, e ta añadí na bo efektonan total. Ke men bo tin ga dervan uit ku no tur kos ta yega e máksimo di efektividat. P'esei kada un dje konan ku nos ta bisa ta importante pa bo sigui hasié pa bo yega e máksimo efektividat pa baha e chèns di transmishon. E ta duidelijk? Laga nos bai e siguiente, meneer Figueroa. Mi ta hasi mi bèst. Awor, akinan bo ta mira otro konan ku nos por bisa. Por ehèmpel, tene 2 meter di distansia. E ta importante. Efekt por ta basta bon, pero e ta dependé atrobe di bo compliance. Nos sa di otro paisnan nos ta bisa, pero no tur hende ta hasié. Tòg nos tin ku bis'é, pero kada tiki tiki ta yuda pa yega na e 60%. Ken bo ta bisa pasobra e compliance no ta dje grandi ei, e efecto ta 6.4%. Si bo wak seramentu di restaurant ku bar, so bo ta kritiká nos pasobra ki dikon nos a hasi esei, pero tambe ta unu ku añadí hopi. I 11% di redukshon ta djis pasobra bo ta limitá e lugánan kaminda hende ta bin huntu riba otro. E grandinan ta otro otro esnan ku ta hopi, ma even kijken, nan no sta. Por ta ta riba esun promé, pero bo ta mira akinan tambe, ke men si bo ta sera sport clubs, ke men di e fitness clubs nan ei, men 8.3%. Si bo ta sera skolnan etcetera, si bo efectividat ta grandi pasobra bo ta tene nan afó, men men kuater, men sinku, pasobra muchanan no ta e focus di mas tantu pa bo gara e replikashon. Bo por bai bek unu. Sí. E e Tòg mi tin ku mi tin e siguiente, mi ta mi no ta mira dje liei. Pero my my point being, sin ku mi atrasá bo sta muchu, e point being tin diferente medidanan ku bo por tuma, kada un ta añadí un tiki òf un tiki mas. Pero nan tur huntu mester logra na laga nos yega e por lo menos di 60%. Anto pasobra e compliance, ke men di e e e chèns ku hende ta en bèrdat hasi lokual nos ta bisa, keda na kas di bèrdat, si òf nò. E esakinan ta esunnan ku mi ta buskando trouwens. E work from home, work closure. Si bo mira bon, E efekto ta ménos dieseis, ménos 17%. P'esei ta e motibu ku nos ta bisa keda kas, purba traha fo'i kas. Pasobra eseinan sí ta añadí na un manera signifikante pa bo por yega bo 60%. That's exactly why we're doing this. Anto esakinan ta sifranan ku ta konta general, no ta sifranan di Hulanda so, no ta ta sifranan ku a kolektá rònt mundu. Si bo wak e journalnan ingles nan ta bisa bo menko Esaki ta lokual bo ta purba alkansá pa purba baha bo tasa di transmishon. P'esei nos ta hasi lokual nos ta hasiendo, p'esei nos ta hamer kada bia riba e mesun medidanan, p'esei nos ta bisa keda kas. Mi kier a lag'é na esaki. Danki Dòkter Gerstenbluth. I manteniendo e tema pero for di un punto di bista di Ministerio di Labor nos ta pasa palabra e ora ei pa Minister MC Koeiman. Minister. Danki, señor moderador. Mi kier trese un punto general, pasobra bo tin kontakto ku hende, anto bo ta mira riba app algun kos, so app ku medionan sosial, tin bia tin hendenan ku krea e impreshon ku tin kos di skonde. Anto mi ke bisa ku e situashon aki ta algu asina serio ku e virus a kousa, ku nos tin hendenan serio ku ta atendé ku e parti aki den kuadro di dòkter Gerstenbluth. Pero pueblo mester sa cu Dòkter Gerstenbluth ta sali presenta, pero tin henter un team su tras. Pasobra tin hopi dòkter y specialistanan riba e terenonan aki cu ta na altura. Y nan tambe por ta posibel victima si señor Gerstenbluth y gobierno ta manipulando. Anto mi sa cu prensa ta kere den loke ta bin dilanti si no nan nan ta aki. Pero tin un grupo di hende cu ta papia over di manipula, sconde cos, anto bo por crea un percepcion segun parti di pueblo cu ta bay duda den loke dje instruccionnan cu ta sali akinan. Anto nos no mester crea e cos ey, pasobra bo por crea un situacion caminda cu nos tin un comunidad cu casi bo ta bisa ora ta ba crea un ruleta ruso, den cu bo ta tuma risiconan cu ta hopi grandi. Ta bal la pena nos realisa cu ta un situacion ku ta e viro ki a kousa ku nos tur ta responsabel pa nos atendé kuné. Anto p'esei gobièrnu ta bin ku regla, ku algun medidanan i nos mester mustra e responsabilidat, empatia i solidaridat pa konhuntamente nos sali afó. Pasobra nos tur sa ku despues ta bai bini un after corona period ku nos a vense. Pero ora nos vense ku nos wak patras, Kiko nos, kiko tabata e daño? Anto esei ta un responsabilidat ku nos tur tin ku karga pa e ta mas chikitu posibel. Bisando esei mi ta bai trese dilanti e parti di komo minister di labor, nos ta konsiente ku vários di e medidanan ku gobièrnu mester a tuma tin un impakto grandi riba e situashon sosial ekonómiko di nos pais. I nos ta bon konsiente di e strès, preokupashon i asta angustia ku tin serka hopi hende i vooral e parti laboral i kuido nos ta mira esaki. I e coronavirus aki a kousa masha hopi reto mes pa nos. P'esei awe mi ke para ketu riba e parti di labor i tambe e parti di kuido. Pa ku e área di labor nos ta haña masha hopi yamada, masha hopi pregunta, tin hopi disgusto den pueblo tambe. I komo ku nos mester vigilá, esaki ta hopi importante, interes di e trahadónan pero tambe di e dunadónan di trabou. Pasobra despues di e reto aki Kòrsou tin ku sigui. Anto bo mester tin dunadó di trabou pa hende por haña trabou esaki dje. Nos ta vigilá klaro nos leinan, nos reglanan pa no sali na interes di esnan débil. I awe mi ke papia di ocho punto ku nos a identifiká. E puntonan aki ta, Promé, retiru for di trabou sin pago pa trahadónan. Dos, ta redusí orario di trabou obligatorio di trahadónan. Tres, ta manda trahadónan ku fakansi obligatorio sin pago. Kuater, trahadónan ta pèrdè nan derechi riba fakansi. Sinku, ta redusí salario di trahadónan sin konsulta. Seis, no ta paga ora trahadónan ta den karantena. Shete, ta obligá trahadónan bin trabou sin ku e empresa òf organisashon òf e funshon tarea ta vital. Ocho, trahadónan ta ninga di bai traha ounke ku e empresa ta vital òf nan funshon ta vital. E ocho puntonan ei ta esnan ku mas ta bin dilanti i pa por duna klarifikashon klarito i konforme nos leinan, mi tin akinan e direktor di labor interino, señor Randolph Doy Gijsbertha, pa e papia riba e ocho puntonan ku mi a trese dilanti akinan. Bo sta? Señor Gijsbertha, por fabor, si. Sí, manera ser trese dilanti e inkietutnan ku ta trese e ora ei, e medidanan tambe ku a trese ku ta tin e ora ei, e aspektonan laboral ku minister a menshoná awor ei, kaminda ku e trahadornan ta ser mandá kas sin pago ku tur eseinan ei. Ta bon pa nos remarká ku nos leinan preskribí klarito kon i bou di kua kondishon bo por retirá un trahadó. Na momento ku un trahadó ta den un servisio permanente, si bo ke retirá e trahadó, bo mester aserká Departamento di Labor, bo mester pidi pèrmit i bo mester haña e pèrmit pa bo retirá e trahadó. Pues tin un kantidat di kondishon bou di kua e ora bo por retirá un trahadó. Klaro, si e dunadó di trabou huntu ku e trahadó yega tambe na un akuerdo mutuo, hopi bia nan ta yama esei wederzijds overeenkomst, si bo yega e ora ei na e akuerdo ei tambe bo por retirá e trahadó. Pero na e momentonan aki nos ta mira ku Covid diesnuebe ta kousa un pániko enorme, strès enorme bou di trahadó i dunadó di trabou, i trahadónan ta ser retirá pasobra e dunadó ta bisa, Kon mi ta hasi paga e trahadó si mi mantené den servisio, anto mi no tin sèn pa pag'é? Pero mi ta kere nos mester keda tòg e ora ei kalmu pasobra i respetando nos leinan. Si e lei ta preskribí kua ta e kondishonnan bou di kua bo por retirá trahadó, plis atené bo na e leinan ei. E asuntu ku bo ta manda trahadó kas tambe, sin pago, esei nos leinan no ta permití esei. Pasobra despues bo por haña bo ku e trahadó e ora ei ta akudí na Departamento di Labor, e ta pone su keho i nos tin ku atendé su keho i bo por haña bo ku kasonan den korte, ta nifiká bo ta bai hinka muchu mas tempu i energia ku bo tin ku hinka awor aki pa wak kon bo ta salvaguardiá e ora ei bo empresa i despues bo ta haña bo tòg ku bo tin ku paga e trahadó pasobra konforme nos leinan E tin e ora e derechi pa mantené e ora e derechi riba e pago ei. Kita tambe dianan di vakashon. Na momentu ku nos no tabata tin e situashon di coronavirus aki, naturalmente un empresa por manda su trahadónan ku vakansi obligatorio si e situashon ekonómiko finansiero di e empresa ta rekerí esei. I hopi bia tambe ta mihó bo yega na un akuerdo ku e trahadónan. Pues fo'i dje lugá aki nos ke urgi tambe e trahadó i dunadó di trabou. Den e situashon difísil aki kada empresa ta diferente, pero si nan drenta un diálogo mutuo nan por yega ora na akuerdonan ku ta salbaguardiá tantu interes. di e kompania i interes tambe di e trahadó. Den momentunan ei tambe pa motibu di medida ku gobièrnu a tuma, e trahadónan ku ingresá Kòrsou bini bèk for eksterior ku mester ser poné den isolashon, nan mester bai den karatèna, den afzondering, komo ke yam'é. En todo kaso e trahadó ei ta kontra di su boluntat. Ta pa motibu di medidanan di seguridat ku gobièrnu a tuma pa salbaguardiá salú di e trahadó, di su famia, di su koleganan, di nos komunidat, e tin ku bai e ora den karantèna. Ta nifiká ku e trahadó ei e no por pèrdè su dianan. No tin mag di kita e dianan ei komo dianan di vakashon. Awor naturalmente nos ta tende tambe hopi gritu den komunidat aserkamentu di tantu trahadó dunadó di trabou, pero e trahadó mester bai dòkter, E trahadó mester akudí na SVB, kiko tin ku hasi? E dòkter korektamente ta bisa e trahadó, Mi no por duna bo un AO-brief pasobra bo no ta malu. SVB tambe ta bisa bo, Mi no por atendé ku e parti ei pasobra e trahadó no ta malu. Ta nifiká nos ta pidi awor ki indulgensia di tur hende respetando nos leinan, ku e momento ku e trahadó hañ'é konfrontá ku un situashon ku ta fuera di su boluntat i pa medidanan ku gobièrnu a tuma ku no ta den su alkanse pa e disidí, e trahadó no por pèrdè e derechinan pa un tempu korto. Pues laga nos spera ku e medidanan ku gobièrnu a anunsiá awor aki tambe nan a bisa ta pa korto durashon i ta evaluá nan kon nan ta bai desaroyá próksimamente pa nos wak ora despues kon ta bai atendé. Naturalmente, si e situashon aki pèrdurba muchu mas tantu, ke bai dura muchu mas tantu ku nos a Premirá, lo tin ku bai sinta ora wak kon bo ta hasi tòg pa akomodá tantu e trahadó i e donadó di trabou. Pues, ku esei mi kier a pidi tòg e ora ei indulgensia i vooral hasi un yamamentu kaminda ku tin sindikatonan pa nan drenta un diálogo ku e donadó di trabou. Den mayoria kontrato kolektivo tambe ta pará un artíkulo di disputa kaminda si sirkunstansianan dje kompania kambia, Dunadó di trabou i representashon di e trahadónan ta bini huntu pa nan wak e ora kon nan por sali for di e situashon ei. Pues hopi di e lokualnan ku ta sosodé n'e momentunan aki ta kontra lei, mi ta komprendé, por tin komprenshon pa e situashon ku e dunadó di trabou ta haña aden, pero plis nos ta pidi tur hende tene nan mes na regla i respetando nos leinan. Pero banda di e reklamonan ku ta drenta aki tambe, Tin algun kaso tambe, pues no ta sin mas ku ta tur dunadó di trabou laga nos bisa ta probechá di e situashon aki pa nan tuma medida kontra di e trahadó. Naturalmente tin algun doño di trabou ku sí tin apresio pa nan trahadónan, ku sí ta aserká nos ku preguntanan, Buska solushon konhuntamente ku nos pa wak kon nos ta akomodá nan i e trahadónan. I mi ke menshoná tambe, sin menshoná nòmber, m'a puntra nan ku mi ta tin mag di menshoná nan nòmber, nan a bisa mi nò, nan no ke krea un presidente, pero bo ta usa e ehèmpelnan sí. Kaminda ku siman pasá ku a pasa un empresa ku ta empleá kuarenta trahadó, el a yama mi, el a pone mi riba speaker, m'a papia ku e trahadó i e dunadó di trabou, nan a yega na un akuerdo, Kaminda ku e trahadónan ta haña 75% di nan salario garantisá e lunanan aki te na yüni i kisas si mester bai bini despues pasobra nan tambe a tende gobièrnu a menshoná ku lo bai bini ku un fondo di emergensia ku lo bai yuda e ora e empresanan. Pero tur esakinan ta ku e mero meta pa mantené mas tantu hende na trabou. Tabatin un otro empresa tambe ka aserká mi puntra mi, e ta importadó tambe di grocery ke men komestibel ke eseinan. Kiko por hasi pa su trahadónan den e aspekto ei? Naturalmente, si bo mira nos leinan tambe ta permití pa bo paga e trahadónan en natura. Ta nifiká bo por dun'é otro kos ku no ta sènt tampoko. El a hasi un kalkulashon, si dado momento ke duna e trahadónan un pakete di 500 florin pa luna na komestibel versus tambe un kantidat di sènt ke ta duna nan, esei ta yuda e ora ei e peso finansiero for di dje tambe ta redusí i e trahadónan a bai di akuerdo ku esei. Anto e empresa ei e tin trahadónan na Kòrsou, e tin trahadónan for di Kòrsou tambe den Karibe, i den Karibe e tabata ta un tiki mas doloroso p'e, pasobra einan ta no work no pay. Pero tòg el a bisa e ta presentá e posibilidat na su trahadónan tambe pa nan tambe ora e por sigui biba pasobra ora ku e kos aki pasa e ke keda ku su trahadónan. Pasobra el a bisa mi eksplísitamente, meneer Gijsbertha, Papia ku e trahadónan, e trahadónan ei mi no ke pèrdè nan, pasobra e trahadónan ei tin abilidat ku nan por haña trabou otro kaminda. Trahadónan ku hopi di nan ta multifunshonal. Ta p'e motibu ei e no ke kore e rísiko di pèrdè su trahadónan i nos ta ei pa duna e servisio ei tambe. Pues tur e empresanan, trahadónan ku sa skucha nos atraves di e medio aki, foral di empresanan. No hasi kosnan deskabeyá, nos por tin komprenshon pa e situashon finansiero ku bo ta den, aserká nos pasobra nos ta ei pa tantu pa e trahadó i e dunadó di trabou i mi ta kere manera señor minister bisa despues di esaki nos tin un reto kon nos ta bai mantené e kompanianan i e trahadónan i vooral sòru pa nos trahadónan ta den un kondishon saludabel pasobra esei si mi ke duna nos dunadó di trabou pa nos leinan tambe tin un obligashon ku nos trahadónan. Bo tin ku sòru na pone na disposishon di e trahadó tur e hèrmèntnan nesesario p'e hasi su trabou naar eer en geweten na su beste vermogen. E trahadó di su banda tambe mester kumpli ku e parti ei. I nos a haña yamadanan tambe kaminda ku trahadónan ta purba tambe di burla di e situashon. A ser anunsiá tambe kompanianan, nan a menshoná tambe kua ta vital, e funshonnan ku ta vital, pero e trahadó ta bisa bo, pero gobièrnu a bisa mi keda kas. Mi ta bis'é, no, tene na kuenta si, si e dunadó di trabou pone na bo disposishon tur lokual ku bo mester pa bo traha op afstand, pa bo por traha na kas, bo tambe tin un responsabilidat komo goed werknemerschap. Bo tin ku kumpli ku esei. I vooral si bo kompania ta un kompania nombrá komo kompania vital i bo funshon ta un funshon vital, bo no por keda sin bai pasobra abo ta kore risiko e ora ei ku bo ta ongeoorloofd verzuim. Ta nifiká ku bo tuma medida kontra bo. Pues, pa evitá ku ta yega asina leu nos ta trese kosnan aki dilanti, pasobra esei tambe ta hopi yamada ta yega serka nos ku trahadó ta bisa bo, bon, ta gobièrnu a disidí ku e kompania ta vital. E funshon di mi ami no ta haña ke ta vital. Nos ta hasi un investigashon si en bèrdat ke ta un funshon vital, nos ta konsehá e trahadó i te ku awor ke mi por bisa bosnan despues di a diskutí ku e trahadónan, nan a disidí tambe di bai trabou bèk. Nos ta apoliá e parti ami ta. Danki señor Gisberta. Prome ku nos bai pa sala, nos ta bolbe pasa palabra bèk pa nos minister di labor, señor Koeiman. Masha danki, señor moderador. Tin algun aspekto laboral ku nos a tene kuenta ku algun punto, pero esakinan nos lo presentá mañan komo parti di e fondo di emergensia, di alivio. Banda di e inkitut ku ta riba e tereno laboral, e toke de keda a krea un preokupashon tambe pa personanan ku ta kuida hende na kas. Sea ta yu òf ta hendenan ku ta hasié pa un òf otro motibu, tin hendenan ku ta sali di nan kas pa bai kuida hende grandi, hende ku un disabilidat òf hende malu. Anto ora ei esei a krea hopi inkitut, hendenan tin pregunta. Anto ora ei nos ta bisa, Kon mi por registrá pa risibí dispensashon pa kuido na hendenan ku ta dependente di e kuido? Pa e personanan aki nos a krea e registrashon online via di e portal di SOAB Mobi. E akinan nan por registrá i risibí un karnèt digital ku kua nan por nan por move entre seis pa ocho di meinta i seis pa ocho or djatardi, manera Minister di Hustisia a anunsiá. Kon bo por hasi esaki? Bo por subi direktamente e wèpsait soaw.mobi i tambe e link aki ta asesibel via di e wèpsait di gobièrnu.cw. Einan bo tin ku yena tur e datonan rekerí i lo bo risibí un konfirmashon. Nos lo revisá e petishon den bintikuater ora. Lo bo risibí un karnèt digital den bo email i si bo no tin email nos lo tuma kontakto ku bo pa manda esaki via di WhatsApp. Bo por prent e karnèt òf bo por us'é digital pa mustra ora ku polis kontrolá bo. Nos tin ku bisa seka, si bo hasi mal uso di esaki bo por wòrdu di but, entre otro bo por wòrdu di but pa 750 florin. Nos ta bisa duidelijk entre otro, pasobra si bo faya ku e regla, polis por sera bo tambe. Pa hende kere ku, an, si nan yami ta 750. No, bo por bai sera plus bo tin ku paga e 750 pasobra bo a trata di burla di e sistema. Nos lo tuma kontakto ku e personanan ku a registrá anteriormente pa kaba di yena algun informashon adishonal. Pareu ku esei, nos ta bai fortalesé e sentro di labor pa sigui duna sosten. riba tur preguntanan ku dunadónan di trabou i trahadónan por tin, fuera di e ochonan ku señor Gijsbertha a kaba di atendé detayadamente, i esnan aki ta asesibel via di e number 93 20. Ripití, via 93 20 bo por yega na kontakto ku e personanan i nos ta bisa nos ta nos ta bai reforsá pasobra tabatin eksperensia ku e tres personanan ku tabata kontestá telefòn no tabata por atendé tur pareu i komo ku ora nan ta papiando e telefòn ta ring bo no ta haña un señal ku e telefòn ta bezet a krea e impreshon ku bo ta bèl anto bo no ta wòrdu atendé. Pues p'esei nos ta bai reforsá e kandidat hende. I nos lo bai pone tambe un seshon pa tur hende ku tin pregunta riba tereno laboral por haña kontesta. Señor moderador Tekna. Danki Minister Koeiman. I nos ta bai mesora pa pregunta di sala. Dos pregunta pa kada unu. Tene kuenta ku e tempu, usa e mikrofono, mantenele kòrtiku, al kaso i konsiso. I mantené e tema ku ta di mayor énfasis djawe. Martin Schakel. Bon dia, na Hulandes ku permiso. Er zijn heel veel bedrijven waarmee het niet goed gaat en waarbij werkgevers het liefst van hun personeel af willen. Het eerste wat je dan doet als je je personeel kwijt wil is kijken of je eruit komt. Je hangt een zakje geld voor zijn neus, luister, je krijgt 2 maanden en dan vertrekken. Mocht dat geen akkoord zijn, dan wat de werkgever kan doen is naar de dienst arbeidszaken om ontslag voor zijn personeel aan te vragen. Even voor de duidelijkheid, hoe groot is de stapel met aanvragen die nu bij de dienst arbeidszaken ligt? Dus hoeveel maanden duurt het ongeveer voordat, als ik nu een aanvraag doe als werkgever, voordat mijn aanvraag aan de beurt is? En is er een standaard regel vanuit de dienst arbeidszaken van, nou ja, iedereen die zijn baan verliest krijgt, moet zoveel maanden meekrijgen? Señor Gijsbertha, por fabor. En berdat, laga nos bisa esaki, te ku awor ku nos no a haña hopi petishon, práktikamente mi ke bisa ta un kompania so aserká, no ku el a tuma e desishon, el a aserká puntra si dado kaso e situashon aki dura muchu mas tantu, e ta obligá e ora tin ku bai pidi retiro pa su personal, kiko e tin ku ofresé nan, i nos a splik'é e ora kiko lei ta preskribí, ora ku bo tin ku atendé ku massaal ontslag, ta nifiká ku bo tin ku paga e trahadónan nan opzegging ku nan sesantia ku tur eseinan, i nos a yud'é tambe hasi un kalkulashon, i ora el a mira kiko e tin ku paga nan, e di ku mi ik zal nog even 3 maanden wachten. Oké, maar er is geen vaste calculatie daarvoor nog? Geen vaste. Nee, Oké, bon. Nog niet. Dat is vraag 1. Vraag 2. Er zijn in maart al mensen geweest die een deel van hun salaris hebben moeten inleveren. Waarbij de werkgever heeft gezegd, we betalen 75%, we betalen 80%, we betalen 50%. De maand april begint nu. Dat betekent dat er nog minder geld binnenkomt bij bedrijven. De vraag is, hoe ver mogen werkgevers gaan met korten op salaris? En wanneer moeten ze dat aangeven aan het personeel? Komt personeel er aan het eind van de maand april achter dat ze misschien de hele maand voor niks hebben gewerkt? Ta un bon pregunta. Nos a intermediá tambe riba e tereno ei. En berdat tabatin algun dunadó di trabou a aprovechá di e situashon ku a presentá akinan i a manda e trahadónan kas. Esnan ku a aserká nos, den promé instante nan tabata un tiki tímido, nan no kere duna nòmber di e kompania, pasobra hopi bia si bo ta traha un kompania tin tres kuater hende ta traha, fásilmente ora e dunadó di trabou pasá ta ken a aserká departamento di labor ku e keho. Pero nos a intermediá na e kompanianan ku nos a haña nòmbernan, nos a mustra nan ku pa lei nan mester paga e trahadónan i nos a informá nan tambe pa mart imposibel ku bo ta tin problema pa paga nan. Bo payroll tabata di draai kaba. I mi a bisa tambe ku desnoods nos lo tuma kontakto ku banko ku tur esei pa nos verifiká nan, nos ta wak tur eseinan. Pues please paga e trahadónan. Tin algun kompania, ta esei mi ta bolbe ripití atrobe, no ta tur ta kai den e kategoria di mala fida, kisas nan a aprovechá einan, pero mi sa sigur di tres kompania ku a hasi e korekshon nan a paga e trahadónan bèk. Pa e lunanan ku ta bini aki mi ta kere miónan drenta den diálogo ku e trahadónan, anto wak e ora ei e trahadónan tampoko no ta intransigente. E trahadónan tambe ta konsiente kiko ta pasa mundialmente. Nos a mira awor aki ta mundialmente no, no hende ta pèrdè trabou so, miyones di hende ta muriendo. Anto akinan nos ta bai drenta un diskushon riba un dia òf dos dia di fakansi òf 3% di salaris. Mi ke nos mester elevá nos mes sinti mas altu pa nos wak e ora ei. Pues mi ta pidi ambos partido, dunadó di trabou, trahadó, respetá e situashon awor aki, respetá nos leinan, pero nos tur mester pone awa den e biña. E siguiente pregunta nos ta bai pa Angelica Paris. Meneer Gijsbertha, kisas meneer minister Koeiman por vul in. Mi sa di kompanianan ku a manda hende kas zonder meer. Tin kompanianan ku a manda hende kas ku un karta, siendo ku nunka trahadónan no ta tin klaridat riba retenshon i tipo di kosnan asina. Tin di nan ta hendenan ku ta migrante. Nan no por sali, nan ta na Kòrsou hopi aña kaba, pero nan tambe tin hopi debe. I e kompania ta bisa, ya, awoki take it or leave it. Anto mal manera tambe. Dus no tin un manera ku amabilidat pa bo yuda esun ku ta bai ta den un perkanse masha grandi. Ta un situashon doloroso en bèrdat i p'esei nos ta bisa semper nos ta purba di enkorushá e hendenan tantu e dor di trabou i e trahadó shornan pone tur kos por eskrito pa bo tin un prueba. Hopi bia tantu e dunadó di trabou lamentablemente tin de situashonnan ta presentá na Kòrsou. Konsientemente nan ta laga e trahadornan tra sin ku nan ta registrá, e ta skapa di paga su primanan, e trahador no ta paga belasting i bo ta haña bo ku situashonnan asina aki. Ora e situashon ke presentá, naturalmente bo no por laga hende desampará, bo tin ku wak tambe ku e kompania ei bo por kibr'é totalmente, bo tin ku bai wak e ora atraves di intermediashon kon bo por yuda e personanan ei. Pero manera e minister a menshoná awor, lo bai bin e ora un fondo di emergensia i mi ta kere e fondo ei ta tantu pa e trahadornan i tambe pa e dunador di trabou i despues mi ta kere lo bin mas informashon e ora ei na unda kon e ta ubiká, kon bo ta apliká pa esei. Angelica. Minister, si nos ta papia di ekonomia, anto un tin un periodo mará tambe na e situashon aktual. Kon realista e ora ei e merkado laboral mester ta? Mi ke men di vital te no vital, di esun ku ta bin limpia kas te esun ku ta traha den fast food ku nan bis'é Ya, ya, bo tin ku wak kon bo ta hasi. E no ta, e ta humano. No. Mi ta kere, manera señor Gijsbert a bisa awor ei, nos no ta biba nos so. Awendia ku e manera ku notisia ta bai ku medionan sosial, tur hende por tuma nota loke ta pasa riba rònt mundu. Nos tin ku asumí akinan nos responsabilidat, i p'esei mi a papia awor rat ei di responsabilidat, empatia i solidaridat. Nos mester wak di ki forma huntu nos ta bai sali for di e situashon aki ku no ta nos a kria. Nos ta binga bringando kontra un, laga mi yam'é, enemigu super poderoso i invensible. Anto e manera pa nos atendé ta e dor di sigui loke dòkter ta trese dilanti, nos tin nos reglanan laboral i nos mester usa tambe sano huisio. Bo no por ta penny wise, pound foolish. Te menen di eksigí kosnan, keda para riba eksigí kos, anto kaminda bo ta kibra, por ehèmpel, bo empresa ku despues di covid bo no tin trabou. Di otro banda, e dunadó di trabou tambe bo para riba sierto kosnan ku bo ta pèrdè bo trahadónan ku konosementu, manera tambe señor Gijsbert ta bisa ora ei, ku despues si bo sigui nan a solisitá i bai traha otro kaminda pasobra nan tin e kapasidat. Ke men awor aki nos mester usa sano huisio i pa nos konhuntamente sali for di e situashon aki. Kòrda bon, ta un situashon ku nos no a krea. Bon por bisa ta mal maneho, bon por bisa ta falta di vishon, no. El a bini, el a sorprendé hopi pais, esta paisnan, osea despues ku e asuntu ke a presentá na China, nos tur tabata wak. I kende a pensa ku e Virus aki ta bai afektá mundu dje manera ke ta sié. Pero awor aki, nos tur huntu ku nos konosementu, nos responsabilidat i nos, laga nos bisa, nos hustisia ku nos tin pa nos pueblo, pa nos sali afó. Danki Minister. Siguiente pregunta ta bai pa Anthony Pieter. Mi tin pregunta pa Minister Koeiman. Minister, mi tin tur komprenshon di loke a wòrdu tresé dilanti awe pa loke ta e parti laboral. Pero eyfo tin un cantidad di hende cu ta desespera, cu no tin cuminda, ya. Un trahador por warda dos dia, anto e tin cuminda mañan cu Dios ke. Pero tin hopi cu no tin trabou pa años caba, anto e situacion ta perde mucho mas tanto. Nan no por warda. Kico minister por bisa nan, nos bisa anticipando riba loke lo bay bin den e pakete? Bon, nos tin un pakete di e fondo di urgensia, komo a bisa kaba mañana nos tin papia riba dje. Nos tin awor aki, nos ta registrá, nos tin manera un, nos tin mas ku 1300 hende ku a registrá. Nos ta analisando nan i mi ta kere ku pa djaluna, djamars, nos por duna tambe na prensa e sorto di hendenan ku a registrá serka nos i ki nos ta bai hasi pa nan. Klaro ku si tabata posibel, lo bo duna sèn awor aki mes. Pasobra tin hende awor aki ya kaba nan no tin. Pero nos tin ku atendé ku un struktura pa awor bo por responsabilisá sèn ku bo a usa, ken, kua kriterio, kuantu. Ke men di nos ta bon konsiente, pasobra manera bo esnan ta kòrda den rueda di prensa djaluna siman pasá, m'a trese dilanti kasonan di hendenan ku ta hiba mucha skol, ku ta wòrdu pagá privá, no dor di gobièrnu. Mayor ta paga nan. Di repente nan entrada a kai afó. Artistanan, músikonan, hendenan ku ta traha ku ta dependé di farándula, di repente esei no ta drenta. Tin ku tin un trabou anto ta kanta aseka òf toka aseka, pero tin ku ta esei so ta nan entrada. Nos tin hendenan ku nunka no a pidi ònderstant pasobra nan a bisa no mi ta lora man, mi ta sa mi ta saka mi mi ariña. Awor aki dor di e situashon nan no por sali for e kas. Ke nan ta den un situashon èkstra difísil ku kasi bo por bisa komo ku nan nunka no a pidi ònderstant nan ta wòrdu dòbel di straf, pasobra sikiera esnan ku a pidi ku tin ònderstant awor aki ta haña algu ku nos ta bon konsiente tambe ku normalmente mes e tabata yega, nos sa. Awor aki e situashon ta bira pió. Ke manera di nos tin atenshon pa e grupo di hendenan aki anto ban mañan nos lo trese mas informashon basá riba e fondo ki ta e plan, pero tambe ku otro siman mi por bin duna dilanti tambe basá riba loke nos a registrá te ku awor aki, ken ta e hendenan ku a aserká nos, pasobra ta keda straño di e kantidat di hendenan kon nan ta biba i hopi apresio pa tin hende kon nan ta sali padilanti, bo kòrda riba peladó, kapsalòn, hasidó di uña, hende ku ta duna masashi. Nos tin esta deportista ku ta basá riba loke nan ta haña. Pa training, bo ke futbòl, ora wega ganá etcetera nan ta saka nan dia. Tur hende nan dje nochi pa maña dje nochi pa meinta kos a kambia. Pero mi ta sigurá bo ku nos ta trahando riba e kasonan sigur sigur. Señor Pieter. Sí, mi tin un di dos pregunta pa minister. Señor minister, bo persona ta konsiente, bo menshoná esei den pasado, ku e situashon aki a ta krea problemanan emoshonal. Ayera Minister su su colega Girigori a menciona cu tin un aumento den casonan di violencia domestico. Hopi dje personanan ey mester di tratamento y intervencion psicologico, pero awor e problema ta cu nan no tin acceso facil na un psicologo. Minister por haci algo pa e grupo ey? Bon, nos ta den contacto cu, entre otro, Scuchami. Nos tin tambe un help desk kaminda hendenan ku tin problema por bèl, anto nan ta bes ta bèl tambe i nan ta haña ayudo. Mi tin ku bisa si ku ami ta kere ku ayera señor Grigori tabatin informashon ku no ta kuadra, anto en todo kaso mi a bèl ayera pa nos papia riba dje pero mi no a logra hañ'é, pero e informashonnan ku nos e buska pasobra nos tin un plan nashonal kontra violensia relashonal i doméstiko. Ta konosí si ku e situashon aki unda ku el a dura i bo ta mira hopi jokes ku nan ta pone riba apps tambe, e ta trese stress, situashonnan di stress na kas. Ke men di e por reson bo por haña bo ku bèrdat e kasonan aki ta krese, pero te ku awor aki e instanshanan ku nos a chèk ku nan, nan no a risibí e señal ei. Pero ta un kos ku debidamente mester tene kuenta kuné. Siguiente pregunta ta bai pa Sharifa Bashir. Danki. Felis dia. Un pregunta pa minister. Manera ta konosí apesar lamentablemente di tur e reglanan lei ku tin na Kòrsou, ya kaba tin hendenan ku no a haña nan salario kompleto. Echo ta así ku tur e pagonan ku nan mester a hasi tin ku hasi. Pasobra ainda no tin un dekreto òf algu ku a sali ku por ehèmpel ta bisa e bankonan, instanshanan finansiero, deurwaarden no kobra e sènnan por lo pronto. Mi pregunta ta na promé lugá eigenlijk tin algu en place, un dekreto ku ta bai bin pasobra nos ta papiando ku tin ku lever in trahadornan probablemente na esunnan ku tin suerte ku ta keda ku trabou lo bai haña ménos sèn, pero si e tiki sèn ku nan tin eigenlijk awor ki ta bai paga hür, deurwaarde keseinan despues tòg nan no tin sèn. Ta pensando pa bin ku un dekreto pa para por ehèmpel kobransa di parti di tur bankonan pasobra te ku awor ta lokual e banko ke e banko ta hasi no tin un dekreto ku ta eksigí di nan. Bon, manera bo sa, nos a bisa ku paulatinamente nos ta tuma desishonnan. Pero awor ki ta fin luna, ke mas? No, si, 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 si. Paulatinamente nos ta tuma desishonnan. Mayoria banko a bisa ku nan ta tene kuenta ku nan no ta bai kobra hendenan ni hipotek, etsetera. Agolectra a bisa. ku hendenan ku no paga awa tambe ta tene kuenta kuné. Ke men di mas tantu posibel tin e intenshon dje hendenan pa koperá. Solamente si bo bisa por ehèmpel hür di kas, tin hende ku hür, nan ta hür kas ta komo negoshi grandi, nan lo por warda un par di luna. Pero tin hende ta ku e sèn di hür ei, ku nan tin un kas ta hür, nan tin ku biba nan mes. Ke nan no por bisa mi ta warda tres luna sin kobra hür. Por ta ta yega e momento ku tin ku bin e dekreto ku bo ta menshoná ei, pero ora ei mi ta kere nos ta tin ku kontestá esei, esnan ku tin ku kresé, mi ta kere Minister Presidente ta esun mihó pa kontestá e pregunta ei. Pero si tur loke ta nesesario pa nos por dominá e situashon, hasié ku tur hende por biba, lo tin ku ser tumá. Mi ta mira ku meneer Gisberta tambe ke elaborá riba e punto aki. Señor Gisberta, por fabor. Sí, mi kier agregá aserka, pasobra en bèrdat e hendenan ta aserká nos i meneer mi a bisa kaba den introdukshon, esnan ku a aserká nos kaminda ku nos a intermediá seka e kompania, nos ta mustra nan tokante ku laga nos bisa e omishon ku nan a hasi di paga e ora e luna di mart kompleto. I mi por bisa bo algun di nan ya kaba a bisa mi ku nan ta hasi e korekshon. Pero naturalmente mi ta kere si e trahadónan ei registrá nan mes i lamentablemente ta ser bisa efo e telefònnan no ta wòrdu kontestá. Awor ke nos ta buta mas tantu hende pa kontestá e yamadanan i mi ta spera mi ta hasi un yamada na hendenan tambe, no yama grita efonan, yama registrá i bis'é i nos ta ei pa intermediá. I bo a bisa kaba, nos a intermediá na diferente, na mas ku sinku di e kompanianan ei, i nan a garantisá nos ku nan ta bai hasi e korekshon. Ta un kuestion ku nos tin ku chèk awor ke trahadónan ku nan a haña e koreksi, i manera minister bisa kaba, i tur hende di prensa a tende kaba, a ser bisá kaba ku bankonan a duna palabrashon ku nan no ta bai hasi sierto retenshonnan. Minister Financianan a bisa ke ta bini ku sierto insentivonan fiskal pa e kompanianan, laga nan tene nan mes na esei. Naturalmente, si bo puntra nos akinan presente kon nos ta bai kontrolá na one on one awor aki ta un tiki difísil. Atrobe nos ta den un situashon difísil, mi ta kere tur hende mester aportá n'e momentonan aki pa nos sali for di e situashon i no wak kasonan individual. Please, si hendenan aserká bosan, mi sa ku nan ta aserká medionan tambe di komunikashon, importante ta pa nan registrá serka nos. Nan no mester tin temor, pasobra nos no ta bai bèk serka doño di trabou ku nan nòmber. Solamente e informashon nos mester pa yuda nan i yuda e doño di trabou. Sharifa Bashir. Si, mi ta papia di hende ku a aserká boso, anto por ehèmpel ku a kita gewoon por ehèmpel hipotek fi nan, fiansa, etcetera. Kisas no ta e financiële instelling, e banconan cu a bisa cu nan ta bay tene cuenta. A kita fey nan, anto ora yama, ya e palabracion no tin nada pa forsa nan pa pone sèn bek. Ke men di awor aki a paga, a kita nan hipoteek, a kita cierto gastonan, por ehempel deurwaarde, E ta keda na e bon kurason òf bon intenshon di e finanshiele instelling. Un djis aki fin di luna atrobe e personanan no ta nan no ta bai sobra sèn, nan ta paga nan gastunan sperando ku e instansia ta tene kuenta, pero si instansia no ta tene kuenta anto e kita e sèn. Kon ta bai hasi? E ta keda, mi sa si ta komprondé. E ta muchu manera ta dependé di e instansha. Mester tin un dekreto paso si no e persona tin salaris, pero e no ta keda ku nun depchi. Danki Sharifa. Señor Nogmaals mi ta bolbe ripití, si nan aserká, si ta un ku aserká nos, lo ta lo ta den proseso pa nos aserká e don e trabou pa nos purba di intermediá. Loke Korekto, seka instansha, nos ta bai seka instansha. Loke mi ta bisa tambe, tabata tin tambe doño di trabou Ku hasi tipo di retenshonnan ku bo ta menshoná ei. I nan tambe ora e mester bai wak kon nan ta korigié i mi ta bolbe bisa atrobe tin dunadó di trabou korekto i buena fe. Pasobra esei ku el a retené, el a mand'é pa e instansia ku e mester a mand'é, el a bisa mi, Gijsberto, mi ta hasi e luna aki, pero otro luna laga gobièrnu si no bin reklamá mi komo inhoudingsplichtige mi no a retené e sèn. No e instansha mes ta kita fe di su e persona ke ma no via di dunadó di trabou. Ma te mi ta duna bo un splikashon, algu ku a yega serka nos di dunadó di trabou, komo inhoudingsplichtige el a retené sèn mand'é un otro kaminda. Nos a bis'é, No, por fabor e lunanan ku ta bini no hasi esei i wak kon e ta hasi ora adishonal duna e trahadó bèk. Esunnan ku a bini serka nos ku nan ta registrá, nos ta den e proseso pa intermediá pa nan. Danki, señor Gisberta. Realmente nos no hasié di un dia pa otro. Danki, señor Gisberta. Siguiente pregunta, señor Sulbaran. Sí, mi pregunta ta na Minister di Labor, Meneer Koeiman. Bon dia. Mi no ta bay discuti maneho y mi ta bay ta hopi corto, mi ta discuti aki cifras cu bo. Turismo. ta kontribuí na nos bruto nashonal produkto 37%. Nos sa situashon, tur hotel ta sa 37%, kòrda kòrda bon, 37. Bunkering ta 17. Ya nos ta na 44 ta bai segun mi. I bo tin refineria ku tambe ta keda 50%. No, ora bo pa tene e pregunta hopi fásil, ora bo tradusié na e kolektividat di salario ta entrega di 50%. Abo komo minister ta dispuesto na entregá 50% di bo salario pa bo por kontribuí? Ta esei mi ke sa. Ku ami personalmente? Si, personalmente si. Pasobra komunidat riba su kolektividat, ora bo tradusí e sifrasnan ei, nos tur ta bai kolektivamente atras, ménos e 4 mil hendenan ku ta traha ku gobièrnu. Meneer ta traha den gobièrnu, bo meneer ta dispuesto na entregá 50% Ami, di bo salario? Si mi tin ku entregá 50% pa Kòrsou sobrebibí, si. Pasobra no tin alternativa. E ta un bon kontesta. Si, e ta un bon kontesta. Ok. Mi kier bolbe bai atrobe riba e mesun situashon, mi ta bai riba señor Gijsbertha, e miles di hendenan ku ta bin registrá serka bosnan, nos mes sa ke ta. Mi sa ku bo ta hasiendo bo bèst, pero laga nos djis duna tiki sifras di alie. 73 mil hende ta den nos forsa laboral, 56 ta traha, 15 ta werkloos, den kua ta keda 56 hende ku ta traha, kita 4 mil ambtenaren ku ta traha serka bo, nos ta na 54. Si nos sigui den e reseshon aki, mi ta kalkulá ku ta 20% bo ta mantené. Dus nos ta kai riba 43 mil hende sin trabou. Sin trabou. Anto konta 15 nan serka. Konta no, 45 ku 15, ku men señor Gijsbertha sa. Mi no ta bai den e pakete, pero bosnan tin e kapasidat pa registrá i hasi e yamadanan aki ora nos ta den banda di yüni, yüli, ougùstùs ta bai i kon ta bai atendé kuné, pasobra mi sa ku bosnan pakete ta tene kuenta kuné, mi ta sigur kuné. Pero e kapasidat logístiko pa bo registrá, pa bo atendé, bosnan a planifiká esei biniendo? Dank u, señor. No, no, mi kier papia ku señor Gijsbertha. Nos, Gijsbertha, si. Nos ta trahando, ta p'esei, na momento ku nos a ripará tambe ku e kantidat di yamadanan ku tabata drenta, ku ta kongelá e liñanan, dado momento nos a amplia awor aki ku tres hende mas. Naturalmente nos tin ku bai sigui amplia e liñanan kendenan por yama. I laga nos spera ku e situashon aki no ta bai dura mas largu, pero bo tin hopi rason, si e kos aki bai dura mas largu, bo tin ku buska ora mas manpower pa bo deal kuné, no solamente pa bo atendé yamada so, pa bo hasi intervenshon, intermediashon i sali afó kon ta yuda hendenan. Ta nifiká ku en bèrdat bo tin rason, laga nos tur spera ku e situashon aki ta dura 2, 3 luna, no mas, ke dura mas tantu e ta bira muchu mas devastador, pasobra nos yega fásilmente bo ta haña bo 60 mil hende sin trabou. Señor, señor Gerstenbluth, e ta dura mas ku 3 luna bo ta kere? Segun bo sientífikonan, bo epidemiólogo, despensa bisa aki. Danki, señor Sulvaran. Danki, señor Figueroa. Dokter, si. Dokter, su opinion. Meneer Sulvaran, m'a yega bisa mas bia aki na no mare mi ta tin un bola di kristal. Mi no tin. Mi no por kontestá bo pregunta na drechi. Mi ta komprondé preokupashon. Nos tur tin e mesun preokupashon. E problema ta awor aki nos a bisa 2 siman, anto laga nos evaluá. Mi ta kere realidat nos tin ku tene kuenta ku lo bira por lo menos dos bia e incubatietijd, no? 2 bia 2 siman. Promé ku bo por aliviá en todo kaso parti paden di nos pais. Ke men e medidanan stringente ku nos tin awor aki pa no bai traha tur e kos ei, bo tin ku tene kuenta ku esei. Ke men sikiera pa hef op esei den no muchu largu tempu. Pero bo no sa kiko ta pasa. Bo ta spera bo ta logra, bo ta spera ku bo ta keda bou di e nivel di bo surpasá bo kapasidat. Tur kos ku nos ta hasi ta dependé di esei. Si nos logra, e ora nos ta bon pará, e ora nos por kuminsá pensa di aliviá e tipo di medidanan ei. E parti di habri frontera mas difísil, pasobra bo ta dependé kiko ta pasa pafó di bo pais. Si Merka ta keda den e problema ku nan ta awor aki, si Europa ta keda manifestá e problema manera tin, bo no por habri bo frontera. Bo habri bo frontera, bo ta haña di dos gòlpi, bo ta haña dos wave. Bo ta haña un otro problema. E ora bo tin ku bolbe tuma medidanan, bolbe spanta tur hende. Ke men tin kos ku ta den nos man, esei ta kon ku nos ta hasi interno, si nos ta logra mantené nos mes na e reglanan, na e medidanan ku nos ta tuma pa purba sòru pa nos no plama malesa riba nos propio pais. Esei nos tin den nos man. P'esei e petishon ei, si nos logra pasa dor di e fase ei, nos por aliviá e medidanan interno mas rápido. Pero ta dependé di nos, no? E ta dependé kon bon nos ta tene nos mes na e medidanan. Danki Dòkter Gerstenbluth. Siguiente pregunta ta bai pa señor Yves Cooper. Sí, dòkter, na mi kuminsá na bisa mi ta spera pa e kantidat di djesun keda djesun, pero si mi mira kon rònt mundu nan ta ekstrapolando anto nan ta prepará, mi ta haña mi ta haña remarkabel ku nos ta keda riba nos djesun. Mi ta bolbe bisa atrobe, mi ta spera p'e keda djesun, pero e no ta bai pasa pasobra nos no ta otro fei mundu. Dikon dòkter no ta ekstrapolá pa nos sa, pasobra tin otro dòkter ku a ekstrapolá kaba, pa nos sa kiko nos por verwagt? Diesinku, 20, 100, pasobra rònt mundu ta ekstrapolá i tur dia nan ta duna update ku nan ekstrapolashon a kuadra ku nan pronóstiko. Dus loke mi ke puntra dòkter ta konkretamente, dòkter por bisa ku nos ta bai keda ku djesun? Naturalmente dòkter por bisa. Bisa nos si te kon leu dòkter ta kere e koi lo bai. Nos mester di sifra pa nos kue kurpa. Dòkter. E sifra mas importante pa bo por ekstrapolá, señor Cooper, ta esunnan di kantidat di positivonan ku nos tin. P'esei mi ta bisa, nos a tèst 185 hende. Te ku awor aki 6% di e hendenan ku nos a tèst a sali positif. Bon, si nos mantené nos mes na esaki, si en bèrdat, anto atrobe mi ta mustra riba otro kosnan ku nos no ta ekstrapolá e último dianan ku a pasa, e último simannan, m'a mustra sierto ekstrapolashonnan, m'a mustra riba sierto modelonan ku nos ta traha, meskos ku ta hasi rònt mundu. E modelonan no ta zuiver, nan no ta zuiver pasobra bo tin ku traha ku kantidatnan, anto semper esei lo keda, esei no lo kambia. Na Kòrsou nos ta un pais chikitu, enton sigur den komienso bo tin kantidatnan hopi abou. Si bo kantidatnan ta muchu abou, e ta bira difísil pa bo traha un modelo ku ta fit. E modelo ta fit mas mihó ora bo tin mas datos. Bon, esei ta unu. Nos tin limitashon den haña mas datos pasobra nos tin ku wak ku koutelo ki ora nos ta tèst ki ora no. Pasobra e kantidat di tèstnan tambe ta redelijk limitá. Nos tin ku sòru pa nos tin sufisiente. Nos tin maneranan ku nos ta bai tèst, pero esei ta atrobe ta algu ku mi a purba di splika, ku nos sistema di vigilansia di surveillance, ku nos tin kaba. Kimen nos tin un 11 dòkternan repartí over di henter isla di Kòrsou na un manera representativo. E idea ta pa juist train eseinan pa nos haña Dos kos, Un grupo un tiki mas grandi ku ta yuda nos tèst mas tantu, pasobra awor aki nos ta boga riba e teamsnan ku tin paden di GGD so, ku ta tèst tur kaminda ku tin ku bai. Anto tambe pa e ora e haña un manera representativo pa wak en bèrdat kon si en bèrdat e ta plamá si òf nò. Di dos kos ku ta importante pa bo sa, nos no ta e úniko hendenan ku ta tèst. E otro partner di nos ku ta tèst ta hospital. Hospital ta tèst na un manera mas habrí, mas liberal. Dikon nan tin mester di hasi esei? Pasobra nan tin ku evitá ku hende ku posiblemente infektá sin ku nan sa drenta hospital, pasobra juist den hospital bo ta kore mas peliger, pasobra bo hendenan ku ta drumi nan ta mas vulnerabel. Bon, kimen nan ta tèst mas liberal ku nos. Eigenlijk nan a tèst Ongeveer mes un tantu hende ku nos a tèst. Tur e hendenan positivo a bin di nos. Hospital no a haña ningun. Den hospital bo no tin un oumento di kasonan. Esei tambe ta bisa bo algu over di kon e males ta plamá. Dikon mi ta bisa esei? Atrobe, nos sa di literatura, nos sa di tur otro paisnan ku meneer Cooper ta menshoná tambe, no? Ku e promedio, e e proporshon di kasonan ta partí di e siguiente forma, 80% ta kasonan leve, 15% ta un tiki mas severo pero ainda manageable, 5% ta esunnan ku ta severo, 5% ta esunnan ku ta yega intensive care, eseinan ta e grupo ku tin ku wòrdu di haña riba e beademing, den e grupo ei bo ta haña esunnan ku ta fayesé tambe. Ke men di, si nos ta wak esei, si lo ta tin mas plamá den nos pais, lo bo mester a mir'é den hospital, e 20% ku ta severo, e 5% ku mester ta na hospital, lo e ta mas haltu di lokual e ta awor aki. E tur e datosnan ei ta e motibu dikon nos por bisa ku un tiki mas konfiansa ku bo ta kere ku aparentemente e malesa no ta dje plamá riba nos isla. Tin mas kaso ku nos no sa di dje? Indudablemente. Pocketnan aki aya, pero aparentemente e no ta yega na plama na un manera severo pa duna nos hopi malesa. Esei nos ta stèns riba dje, anto p'esei nos tin ku sòru en bèrdat ku e no plama, pasobra indudablemente lo tin par di kaso mas ku nos no sa. Esei juist ta e ophetivo di e medidanan pa sòru pa nan i nos tur no sigui plama. Anto si nos mantené esei, Meneer Cooper, mi ta spera ku nos no lo bai desvia hopi di e diesun kasonan. Mi ta spera ku nos ta tené abou. Si nos tené abou, nos ta bon. Señor Cooper. Sí. Minister, mi tin un pregunta spesífiko ku ta regardá mi mes. E promé bia ku bo a presentá, bo a anunsiá riba bo lista 7200 kobradó di ònderstant, 5000 famia ku ta haña pakete di higiena i kuminda, 500 mucha ku ta bai haña kuminda i nan rumannan. Por lo Proyekto pronto, di kuido Mucha di Mester hende Kome ei esta a mantel haña for di desèmber dor di bo ministerio mei mion florin. Konseho di Minister a aprob'é. Mi ta lamentá ku bo a bin den e krísis di corona i present'é komo un medida di corona lokual e no ta. Bo a kousa hopi konsternashon, hopi rabiamentu. Mi ta pidi bo korigí anto bisa ku e sèn ku Fundashon Tur Mucha Mester Kome a haña ta aprobá for di desèmber aña pasá i e no ta un medida den e krísis di corona. Señor Minister. Bon, berdad, señor Cooper, e no ta un medida ni un iniciativa, pero como cu e ta cay den un periodo cu hopi hende ta bisa bo, cara bo no sa tin hopi mucha cu no ta come, hopi hende kere cu ta e un plan di djis duna muchanan, so tabatin esey, muchanan cu ta haya cuminda un bia pa dia, anto conhuntamente cu e personal cu ta bezig cu e cos aki, cu hopi amor, Pasobra no sa realmente ki ta pasando ku kasnan ku tin hende ku tin muchanan ku no ta haña di kome, ku tur e konsekuensia ke tin pa nan salú, pero tambe pa nan prestashon na skol. Anto a bisa tende, e proyekto aki ku ta un proyekto di kome tres bia pa dia, no den siman so, pero wikènt tambe, anto bo ta bai kas ku e rumannan tambe ta haña. Manera señor Cooper ta bisa ta bèrdat. E ta un proyekto ku a kuminsá segun mi mai dos tres aña pasá. Anto rei nos a joint venture ku nan pa yuda nan pa e bira mas grandi. Si nos bai hasi apart, bo ta haña bo ku bo ta pèrdè di hasi uso di algu ku ta kanando bon kaba. I mi ta preparando tambe pa bini ku un pensame òf un pensamentu. Nos mester evitá ku hendenan di bon intenshon di repente ta lanta ta pidi sèn òf pidi kos pa parti kuminda, alimentashon pa hende. Nos mester sentralisá sorto di idea, intenshonnan aki pa bo ta mas efektivo i efisiente. No, bo por bini ku bo ta bisa tende, si un si tin hende, pasobra tin nos sa ku tin hende ku a bisa mi ke yuda. No, nan mester tin un kaminda ku nan por yuda. Si gobièrnu ta koordiné, ora bo tin bo ta mira e parti ku bo tin ku bai responsabilisá sigur ora hende duna sèn. Pero en todo kaso, bo tin un logistika einan tambe ku bo tin ku atendé kuné. Si hendenan ke trese sèn, ora e ta kumpra bo tin ku kumpra. Anto bo tin ku wak kon bo ta sòru pa e niañé. Pero si ta hende tin ku ta bisa bèl, bo sa kiko mi ke mi ke kushiná pa hende. Nos tin ku wak kiko ta e mas mihó manera pa hasi uso di tur e bon intenshon di hendenan. Pero mi ta spera ku mi a kontestá bo pregunta, señor Cooper, si no mi ta mi tin ku hasi mas konkreto. Sí, mi ke bo hasié mas konkreto. Mi ke bo bisa ku eróneamente bo a present'é den e liña di 7200 kobradó di ònderstant i 550 kas ku ta bai haña Produkto di higiena i kuminda. E no ta pas den e rei i mi ke pa bo sak'é afó. Ok, bon, en si el a kousa, manera ta bisa, hopi mal komprendementu, bèrdat, e no ta un algu ku a bini bisa pa motibu di coronavirus. Esei bo tin rason, ta un proyekto ku a start i tabata den Sociale Ontwikkelingsagenda. Danki minister, p'esei mi a vota pa bo bia. Danki minister. Manera ta konosí nos ta aplikando e prinsipionan di social distancing pa kual nos no por tin tur e periodistanan den sal den mes momento. Den momento aki nos ta bai habri algun minuut di pausa pa nos por trese algun aden anto pidi algun dispensa nos. Por lo pronto, kuido di hende, esta mantelzorg, por tuma lugá tur dia, di seis or di mainta pa ocho or di mainta i di seis or djatardi pa ocho or djanochi. Un rekordatorio, Toke de keda ta henter dia. Por fabor, keda kas i protehá bo famia. Por lo pronto, tur djadumingu, tur transporte ta keda prohibí pa subi kaya, ku eksepshon di transporte públiko i transporte vital. Jammer ku mi tin ku laga mi famia na kas, pero komo ku e funshon ku mi tin aki ta un funshon un funshon ku ta vital, mi tin ku bin mi trabou pa mi por sirbi mi pais. E pueblo ei-for-na nos ta sinti a base di e preguntanan ku ta wòrdu hasí ku nan ta hopi preokupá. Un persona ta bisa, ok, tende, mi ta biba di e piskamentu. Mi kier sali, mi por sali pa mi por bai pisca, pa mi por haña algu di come? Dus tipo di preguntanan asina nos ta haña durante di dia den nos call center 93 20. Ya, esei ta un feit, esei ta un hecho. Mi mes mester hasi adaptashonnan interno na kas, dus laga mama òf tata yuda mi ku sierto kosnan na kas pa ami ta akinanan pa por sirbi e pueblo. Plachi di dia, entrante djaweps dos di aprel 2020, Vehíkulonan tin mag di kore riba e siguiente dianan a base di nan plachi di number. Riba djaluna i djaweps, e lèternan di plachi di number A, D, F, G, H, K, B, F, Z, W, A i e plachinan di number speshal. Riba djamars i djabièrnè, J, L, N, R, U i MF ku ta para pa motorfiets. Djarason i djasabra ta pa S, T, V, X i Y. Transporte públiko por keda kore tur dia te nuebe or djanochi. I nos ta reanudá nos rueda di prensa djawe i e siguiente pregunta ta wòrdu hasí dor di Melissa Hayer. Mi prome pregunta ta pa señor Gerstenbluth. N'e altura aki e kasonan ku ta tin di ku tabata positivo por ya kaba por eskluí ku no ta e no a bira lokal den seno familiar i ku di amistat den e kasonan aki? Den konteksto ami tine por eskluí ku mi yunan, mi tanta, mi rumannan niun e no a ñe? Ke ben ke el a plama bira. No señor, tin diesun kaso konfirmá. Esei ta limitá kaba. Diesun diferente hende ku a wòrdu kontaminá. Di e diesunnan ei mayoria ta kasonan importá, ke men di nan sea a bin kuné di afó òf nan ta tin kontakto ku hende tabata positivo. E tin dos di nan ku nos ta awor aki nos ta asum nos mester asumí ku e e ruta di transmishon tabata lokal, ke men di ku nan a infektá aki na Kòrsou. Nan, manera m'a mustra na e pantaya promé, nan kiko nos ta hasi ku kasnan konfirmá? Nos ta isolá nan nan kas. Nan ta keda paden. Nos ta monitoriá nan tur dia. Tur dia ta yama un of dos bia pa dia, si nan tin kentura ainda, si nan tin keho, si e estado di salú a bai atras si of no, si tin mester di wak nan evaluá nan di nobo, si nan ta bira mas malu pa bai pa duna nan kuido, anto si e kuido ta nesesario pa pa e bai hospital, pa nan bai hospital. Ke men di eseinan ta e manera kon si bo ta isolá un hende ku ta malu na kas, esei ta e úniko manera na drechi ku bo por evitá ku e persona ei ta sigui plama e malesa ku e tin kaba, ku no sa di dje ku e tin kaba. Ke men na señora su pregunta e kontesta si a plama den famia. Te ku awor aki no tin unu ku un indikashon, anto for de rest ainda no, anto nos ke tene asina. Un siguiente pregunta, minister. Si mi ta bai pa klara keda riba e tema. Ok, e tabata komprendibel. Esnan ku ta importá ki menti e ta no. Anto e dosnan ku bo no tin ainda sigur riba dje, ki men eseinan ta den proseso di wak, anto ku ku nan di nan seno tambe so por ta. No ku nos no tin sigur di nan. Nos tin sigur ku nan ta positif. Ki men no ta sigur den konteksto importá. Anto nos ta nos ta sigur pasobra e hendenan ei nan ta na Kòrsou, anto nos no por trace back un otro fuente ku ta di afó. Ki men nan no tin un nan no tabata afó, por ta nan ta tin kontakto ku hende di afó ku a bin aki, pero e infekshon a tuma lugá na Kòrsou. Anto si esei a tuma lugá na Kòrsou, esei ke men di ku bo tin transmishon lokal. Pero tin kos ku mi no a komprendé, mi tin ku puntra, i no ta, pasobra mi pregunta ta ta, pero ami tine, mi no ta tin kontakto ku hende djafó, pero mi no ta sa mes ke men di tin un posibilidat ku mi a partié den mi famia pa amistatnan ke esei, anto den e konteksto Si abo tine, no sa solamente sigur si abo tine, si nos a tèst bo, anto bo a tèst positif. No, mi ta papiando hipotéticamente, pasobra mi no ta benta nomber dje dos. Sí. Hipotéticamente, nos no por papia. Wak, si bo tine sigur ta pasobra a test sigur. Bon, si a test bo, bo ta na kas isolá. Anto si bo ta na kas isolá, anto nos ta mantené e kòntròl, nos tin ku sòru di e forma ei ku bo no ta infektá otro hende, ni na kas ni pafó. Si tin e posibilidat ku bo hasié kaba promé ku esei, e posibilidat ei t'ei. P'esei bo ta gana seka kada ken ku bo a tèst, Bo ta check nan contactonan. Anto e contactonan tambe ta tin cu bay den quarantena, anto tambe nos ta tene nan boy control. Ke esey ta sucediendo awoki? Ok. Si, si. Danki dok. Sorry, mi no a comprende e pregunta. Danki dokter. Nos ta Sorry, bay ta mi mesora falta, señora. Nos ta bay Mi mesora ta hacié nunca mas. Nos ta bay pa dok, pa Darwin Borschot. Saludos. Mi tin un pregunta pa meneer Gijsbertha, mi sa cua di nan dos lo contesta of meneer Koeiman. Gobierno a anuncia e prome parti di e pakete di alivio pa e comunidad. Tin un situacion cu ta vigilando, ta studiando ta kico tin ta pasando cu ta studia tanto asina pa trece esaki na comunidad. Comunidad ta hopi preocupa. Gobierno ta blo bisa ta evaluando, nuena no sa ta kico ta evaluando eigenlijk. Bo tin mecaniconan, Karpinténan tur preokupá na kas sin por ehersé nan trabou pa motibu di toke de keda, kiko ta vervang nan kuné? Esei ta un preokupashon ku tin awa ku koriente, eksonerashon di esaki. Ki ta desishon di gobièrnu riba e parti aki? I fin di luna aki tambe trahadornan a kobra nan salario, pero ku AOV i BZV no a wòrdu atendé. Mi sa ku señor Gisberto por duna di konosé kiko ta sosodé den e área aki. Danki Darwin. Laga mi bisa ku esei nos tin hopi bon atenshon p'e, pa e trahadónan aki ku ta traha riba nan mes responsabilidat, nan ta traha riba nan mes, ku nos sa di e situashon ei. Nos a bisa ku nos ke yega na un suma ku nos por duna nan pa pa yuda wanta tanten, pero nos ta dependiente di e fondo di urgensia tambe i mi tin ku bisa ku e komishon ku a haña pa traha riba e fondo ei a hasi un trabou di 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 respetá i bisa apresiá kon duru nan a traha pa a logra pa presentá algu i mañan netamente ta bai tin un Un rueda di prensa kaminda lo duna informashon di e. Konkreto o si? Di e fondo ei. Mañana ta duna informashon di e fondo ei. Nos ta konsiente di e situashon ku ta doloroso. Nos ta hasi di nos parti pa nos yuda tur hende ku nos tur ta, pasobra eigenlijk e ta manera mi a bisa ora ei, tin hende ku semper nan bida nan a sòru kuida nan mes nan famia, nan mes trahando. Awor si bo no por sali ni kas, bon por tra. Ke men di ora bo tin ku haña un vangnet sosial pa bo por sigui padilanti despues. Mi ta mira ku señor Gisberta tambe ke elaborá riba e punto kinanan. Señor Gisberta. Sí, mi kier a enkurashá e ora ei hendenan ku bo menshoná, karpinté, mèsla, barbero, Shownan tur registrá. No tuma bisa bo sa mi ta skibi mi nomber, gobierno no ta yuda mi, no shownan. Registrá pa nos tin bo datosnan i manera señor minister a bisa, na momento ku nos tin ora e fondo di emergensia ei, for di e fondo ei tur hende lo ser ruyá. Importante ta pa nan registrá pa nos tin nan datonan. Bueno, di forma ku nos ta bai pa e ultimo E pregunta pa AOV awe si no tardi. wòrdu kontestá si ku ta ki kit'é si òf no fo'i trahadornan. Bo naturalmente ora ku bo ta traha. Nan tin ku retené e ora e primanan sosial for di bo i mi ta kere den e kuadro di e anunsio ku ta tin pa loke ta trata e aspekto fiskal a bisa ora kon mester atendé ku esei. Ta nifiká ku unu, e dunadó di trabou komo e ta inhoudingsplichtige tin ku hasi e retenshon. Den e kuadro ei ta duna e ora e dunadó di trabou e ora tambe tòg un alivio, pero mi ta kere pa e trahadó tambe a anunsiá i mi ta spera pasobra tin un tiki interogansia ainda ku bankonan a anunsiá asta institutonan di kooperativa a anunsiá Ku nan ta bai duna tres luna i laga nos spera en bèrdat ku nan ta duna e tres lunanan ei pa e trahadó tambe tin un alivio. Ultimo pregunta Darwin. Esaki ta bai pa Dòkter Gerstenbluth, tremendo trabou, danki pa tei pa yuda nos den esaki. Den e rueda di prensa pasá a splika i tambe mustra ku nos a bestel mekanismonan pa hasi tèst. Pero no a haña esaki dor di e situacion cu nan ta scars mundialmente. Awor constantemente nos ta tende den diferente prensanan mundial, internacional anto, diferente formulanan, mecanismonan cu ta usando pa por haci test. Nos no por haci uso di esakinan? Dokter. Te cu awor ki diferente di nan ta den estudio ainda, nos ta importando, segun mi ADC anto por ta otro laboratorio nan ta wak sistema di wak tambe via sanger, si por test nan, asina yama rapid test, asina yaman serologische, otro serologische testnan, pero esei nan bo tin cu valida nan ainda. Tin di nan tin diferente riba mercado, no lubida no con nan ta bira negoshi ke tin bia nan ta nan ta buta nan riba mercado sin cu ta e nan tin e exigencianan suficiente pa nan ta suficiente specificidad y sensitividad den e testmento. Palabranan grandi pero e ke men di si e calidad di e test Ta sufisiente pa e ora bo tin sigur ku e ta su resultadonan bo por konfia si òf nò. Ke men, anto ora bo haña un tèst lokal bo tin ku valid'é, bo tin ku hasi un par di kos promé ku bo por us'é. Tambe bo tin ku wak kon e tèst ei por yuda bo. Si e tèstnan ei ta tèstnan ku bo ta haña sa despues si un hende ta tine kaba si òf nò, pasobra lokual bo ta tèst No ta direktamente e vírus, sino e reakshon di e kurpa riba e vírus. Ke men di abo mester a a traha antikuerpo kontra di e vírus, anto bo ta detektá e e ousensia òf presensia di e di e antikuerponan si òf nò. E tèst ku nos ta usa awor aki, bo ta detektá e presensia di e vírus mes. Ke men den e fase agudo Bo ta test, bo ta wak si e tei. Si bo ta malu awor aki, pa mi hasié mas fásil pa splika, si mi ta malu awor aki, anto mi no ta test via di detektá e vírus mes. Mi ta hasi e test di sanger pa wak si tin antikuerpo. Por ta e test ta sali negativo, pasobra e antikuerpo bo tin mester di un par di dia pa trah'é. Ke men di bo no por usa e test ei bon den e fase agudo. Den e fase agudo si mi ke sa mes ora bo ta malu, bo tin síntoma, mi ta test bo, mi ke sa na e momento ei si bo ta positivo si of no. Anto e test mas mihó ainda ketu bai ta e test ku nos ta hasiendo awor aki na Kòrsou. Danki dòkter. Djis djis un remarke mas no. Ki dòkter por bisa nos di e supuesto kura ku tin? Sinegal. Tende shonnan, te ku awor aki tin yen kos ta skeiru rònt mundu, tur hende ta, e telefòn aki no ta stòp ku tipo di preguntanan ei. Pero nos a wak, nos ta tene nos mes na altura ki ta pasando, nos ta hasiendo review di tur kos ku ta pasa. E bottom line ta esaki, te ku awor aki no tin Prueba sientífiko ku sierto konan ta traha riba manera efektivo pa hendenan ku tin e vírus. Sierto konan na diferente pais nan a atmití nan na un eskala limitá pa sierto pashèntnan anto den hospital. Ke men pashèntnan ku ta hopi malu pa wak tòg si e ta yuda den hospital. Ke men di den sierto sirkumstansianan kontrolá pa usa sierto remedionan pa wak si esei por duna un alivia ku tin un tiki efekto antiviral si òf nò. Pero riba gran eskala ainda no tin prueba sientífiko ku tur e konan ku bo ta mira riba video ta tra òf riba YouTube òf djosa na unda. ku en bèrdat tin un prueba sientífiko su nan ta funshoná si òf nò. Awor aki, manera bosan por a tuma nota di dje, na Rotterdam tambe nan ta kumpli hasi un estudio pa wak si e serum konvalesente esta usa sanger, plasma, di hende ku a pasa dor di e malesa, a rekuperá di e malesa, pa wak si nan a krea sierto stòfnan den nan kurpa ku por yuda pa kura otro hende. Esei ta un studio ta bayendo, nos ta bezig di wak esei tambe, asta bezig di wak ki posibilidatnan tin si e ta sali positivo den kuminsamentu, ki posibilidatnan tin pa nos tambe kuminsá usa e tipo di ideanan ei. Ke men di, in a short samenvatting, pa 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 summarize, nos ta tene tur e noticianan, nos ta tene nan na bista, nos ta check nan, nos ta wak pa e prueba cientifico, nos no por cuminsa haci conan descabeya cu por ta daninho na hende sin cu nos sa. P'esey nos tin cu warda riba evidence pa nos sa kico nos ta bezig cune, cu nos no bay haci cosnan cu ta mas daninho pa hende cu e ta haci bon. Danki dòkter. Promé ku nos klausurá i pasa palabra pa Minister Koeiman mi ke wak promé si dòkter ke bira bisa un último palabra òf. Segun mi m'a papia hopi mes. Danki danki dòkter. Señor Gijsbertha. Bon, naturalmente mi ta kere nos mester wak te ora ei, no opstante e situashon difísil ku nos i mundu ta pasando aden, kiko nos por saka komo enseñansa for di e situashon aki. Nos a mira kaba ku hopi hende awor aki den momentonan ku ta trahando riba distansia, trahando na kas, i naturalmente, spesífikamente tabata tin un pregunta di señor Sulvaran, el a puntra si nos tin ku bai reforsá e ora ei Departamento di Labor, pero nos mester tene kuenta tambe ora ku e distansia sosial kon nos tin ku traha, kon nos tin ku ubiká e ofisina kesenan, pero ta nifiká ku awor aki nos ta mira ku e fenómeno di traha for di kas e ta posibel i mi ta kere si e doño di trabou tambe pone na disposishon di su trahadónan tur e hèrnamienta nesesario, tur loke nan mester pa nan por traha for di kas, mi ta kere ku nan tambe lo kumpli ku esei. Keda no solamente ta kosnan negativo nos ta siña, nos ta siña kosnan positivo tambe. Un kos mi ke pidi tambe foral prensa, pasobra bo ta tin un poder enorme. Nos a mira ku hopi bia a lanta e ora un euforia den komunidat komo si fuera na Aruba nan a duna un kantidat di sèn na e trahadónan. Ta bon pa bo stan e ora ei chèk seka bo stan koleganan ayanan na Aruba pasobra informashon ku mi tin te ainda nuenda no a risibí nada na Aruba. Dus e ta difísil e ora pa bo bisa oy ban mesora ban duna manera Aruba pasobra te ku awor aki ainda Aruba tampoko no a duna nun trahadó nada. Nan tambe ta den e proseso pa wak kon nan ta bai organis'é pero bo stan ta esnan ku hendenan ta skucha mas tantu, bastan ta reach e pueblo mas lia ku nos, laga nos ban e banda ei tambe pa nos enkurashá nos pueblo pa huntu nos sali pa dje i evitá ku via di bosnan media hendenan ta hits up dunadó di trabou òf trahadó òf hits up hende kontra gobièrnu. Please. Danki señor Randolph Doy Gijsbertha. Nos pasa palabra, ultimo palabra pa Minister Koeiman. Prome si uso di ultimo palabra, tin un pregunta bo ta hasi mi kita? Registrashon, e nan ke sa unda, e number di telefon, e mail, atrobe. 93 20, telefon 93 20, anto soaway punto mobi, soaway punto mobi, ok? Anto e ultimo palabra, Sí, mi ke sí, hasi un minister. apelashon na e pueblo di Kòrsou aki ku ta demostrando ku poko a poko mas i mas hende ta komprondé e seriedat di e situashon, anto mi ke hasi un apelashon riba esnan ku ta komprondé e situashon, ku sa kiko realmente ta pasando, pa por fabor informá nan hendenan, nan amigunan, nan famianan, nan konosínan di e situashon, pasobra ta huntu nos mester sali afó. I manera dòkter a bisa numeroso bia, si nos sigui e informashonnan ku nos ta bini tur dia via media, si nos sigui e reglanan, Nos no tin mester manda polis pa kontrolá ifo, pasobra hendenan mes lo no ke subi kaya. Rònt mundu artista, polítikonan, sientífikonan ta bisa keda bo kas. Si bo tin ku sali, ta pasobra bo no por otro, bo tin ku bai hasi un nesesidat ku bo tin ku hasi pa bo sobrebibí, manera hasi kompras, bin kas bèk. Bai kuidu hende grandi, bin kas. No tira pará, pasobra bo no ta hasi nuende daño ku no ta bo mes, bo famia, bo komunidat. Mas nos sigui e reglanan, rumannan, mas lihé nos ta yega na e fase ku dòkter por bisa nos por suavisá algun lei pasobra nos tin e kos dominá. Nos ta konta ku bosnan. Danki. Danki Minister Koeiman y di e forma ki nos yega na final di nos rueda di prensa di awe mi ke duna danki na tur esunnan ku ta sigui nos pa via di radio, telebishon y medianan sosial. Kòrda ku bo por yama na e number 93 20 pa si bo tin problema pa manda un mensahe di teksto, yama einanan y nan lo sòru di pone bo riba e direkshon korekto. Tambe bo por suskribí na nos plataforma di WhatsApp sinku seis kuater sero kuater kuater sero y bo ta risibí último informashonnan aktualisá na e momento ku nan wòrdu hasi disponibel. Bo por sigui nos tambe riba nos website www.gobierno.cw i tambe nos Facebook página Gobièrnu di Kòrsou. Riba esakinan tambe bo por hasi e ora ei bo pregunta. Un biaha mas danki pa bo stan a sigui nos awe durante di rueda di prensa aki i laga nos bisa te mañan na e mesun momento mitar di 12 di meinta. Pasa un bon atardi.